Uongozi anataka kuongozi. Kifupa. Birthday, 25 June 2020. Atanjana Goma. Ndukwela kuno. Nani ni kuno masikoni kwa mimi. Nikulize komo. Leo dabula kuno. Got the president number 7. Mama samanya na masikoni. Nikulize kwa mimi. Political, kwa kwezi Pangoro, Pangoro, Yoyamba, mwana mzwa kuli entapomena, kuli ndikwe sokundale, ndandi aboga mawili, kwani kujosa kubonga na MCP, katiwe kukonda ziko inodiwa ye. So number 2, Irondine, the Pizane, with the contest going. Coffee up with it, you call it Zico, you know? You call it Zico Amalawi. The Niki Sony commands on the I'm very angry. I'm a whipper and pena. I'm a woman. I'm Hamani Aronga Zico, you know? The Mademao. 2019, 2020, na mokuli abokumana, Prince Wayambe Mademo. Imule kuti pasop hawi yako lata accept everybody go masopano de amenya kutapani madewa kwa na usiku matavoipa kamili Every control that confused the land issue, the Paino, Nicoleman. I was voted by a lot of people because this time, City Fratibana Never Nimuruma, when Kamuruma in it, the sequence of Musaji Pode Ai, Watu Kuchot Mati, Pode Kumbe, Amaruma Mkamputa. Put it in our place. This Ambani so that 2019. This time, you can out of 13. Overall, 79%.
Umewahi kukonda Dadi? Dadi hawakonda nikwambie. Sasa mpige kukonda ziko weno. Dadi hawakonda ziko wakwambie. Sasa hawakonda ngoni sana. kukotokoza kwake Barbara kuti ndi anthu amenewa anali ndi chidwi kubwera kuno kwa unyinji kutidai apurezidenti ngakhale ulendowu ngowakusanga kopita ukasimula koma ayikobe kumalo pano kuti awapatse moyo ena alankhula ngoti akuluakulu chipano cha DPP apana kotokoza kuti chidwi cha anthu kuti apurezidenti awalankhule anthu amenewa kaya ndi 5 minutes kaya ndi mphindi zochepa koma awalankhule anthu amenewa. Zoona Owen Mavula pano pali ndithu kwimbira anthu limene ndithu likukuwa kuti atati kusangalaliratu mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye tikhale tikupasirani zambiri komanso tikayang'anatu manifesto imene ya chipani cha DPP ukuiona bwanji mzanga manifesto imene. Tsopano mtsogoleri watsika ndithu atsika afuna ayankhule ku mtundu wa Malawi ndiye tikhale tikupasirani inji mmene tikuonera kuti anthu ochuluka amene mtsogoleri wa dziko lakhalenso akuyankhula Malawi mzanga Owen Mavula panopa tikuona kuti kuchita kulephera kwake nkukuti ulimbe kuti ambiri June 2020, Alanjana Goma,
Ndukwea kuno. Nani kuno masiko kwa mbili. Nikulize kono. Leo ndukwea kuno. Got the president number 7. Mama samania na masiko nji. Nikulize kwa mbili. Political, kwa voice pangoro, yoyamba, mwana mzwa kuli intapomela, kuli ndikwe sokundale, ndandi abone mawili, wani kujosa kukonga MCP, katiwe kukonda ziko ino, digo ye. So number 2, Irondine, the Pizane, with the contest going. The contest going up, the going to Tyler Sopano. Kofia politi konde ziko lino. Dikonde ziko la Malawi. The Nijisoni Kolasoni, I'm very angry. Ndamakuipa anpena. Aba ukumana. Anhamene anonga ziko lino. Bima demwao. 2019-2020 na mokuli amokumana Prince Walambe Mademo usiku Makaloiba Bambiri Makemi Kucholo that confused the land issue the Uze Paino Nukuman I was voted by a lot of people because this time Sinifra Chibana Nakuwina ama Chibana Nebo Nimuruma Wanikamuruma ile na separation mpaka kwa mwamuwe Musa Jipude ai Watu kuchote maji Mwode kumbe amaruma mkamputa Musa Jipude ai please Isambani so that 2019 This time yuku nyenyani Abalaka kwa kumangoji Kuli mnani paswa MPT out of 13 Komanso overall Nani paswa 79% Nyama vote Yekulizo mbangili Kunaiseni Mupilize kukonda dadi Dadi wakona nikwambili Mpile kukonda ziko ino Dadi
kwa lazima wapande